Nos tur ora ta bai na e diferente kantornan ku tur bario tin un den e diferente lugánan. Nos ta wak si nan t'ei, anto riba e momento ku nan t'ei, natuurlijk nos ta bai serka nan, nos ta papia ku nan, nos ta laga nan papia tokante di kiko nan ta wak den nan mesun bario, pasobra nan lo mester sa mas bon. I tokante di esei tambe den bijvoorbeeld Zeewijk, nos tin un hopi bon kontakt ku FCCA. Aña pasá tambe nos a wak otro fundashonnan ku tambe a bin ku huntu ku nos. Helaas e fundashon ei no t'ei mas dor di diferente bezuinigingen, pero e ta diferente. Nos kier tambe pa apoyá, pasobra nos kier pa laga otro fundashon tambe pa kana den e bario papia ku bo doelgroep. Anto nos ta spera ku goed voorbeeld doet volgen. Dus nos ta spera ku otro aña tambe nos tin por ta tres, kuater otro fundashon ku ta hasi similar, papia ku e doelgroep ku bo t'ei pa akinan na Aruba. 131 no ta nenga niun hende. Tur dia entre 2 or i 6 or, kalke persona por yama 131 pa papia den e kuater idioma: papiamento, spañó, hulandes òf ingles. Dus nos no ta nenga niun hende. Riba e momento ku abo ta papia tokante di bijvoorbeeld un prima, un primo òf un otro persona den bo famia, esei ta ok. Ora nos ta papiando ku bo, nos ta laga bo sa kon pa aktivá bo yu pa papia di e problema ku e tin òf e situashon ku e ta aden, ku eigenlijk e primary caregiver. Dus esei ta e tata i mama. Dus nos lo aktivá bo, duna bo informashon pa asina abo por papia ku bo yu, anto haña e informashon i yuda den e situashon ei. Si abo kier pa despues nan yama 131, natuurlijk esei tambe por, pasobra 131, nos doelgroep ta 8 te 24 aña, dus nan mag yama nos, tur hende mag yama nos, pero riba e momento ku bo ta aktivá un jongster pa yama nos, esei natuurlijk ta echt nos core business, dus einan nos por duna hasta mas informashon.